gukayangana ivyo tugiye kwandariza muno mutima ni inyigisho novuga yuko iza kudushikana ahandi kure cyane, ariko ni inyigisho no kwita kandi nka ni projet à long terme, kuko gukayangana si ikintu bwigwa ubunyene ejo mu gitondo gacukibaho. Ni ikintu, ni imbuto wakira, ariko nkavuga ngo ndakwiteze mu myaka 6 iri imbere cyangwa mu myaka 10. Hari ikintu kidasanzwe uzomaze kwakira, hari ikintu kidasanzwe kizokimaze guhinduka mu buzima bw'umuntu. Imana ishimwe. Haleluya. Jambo ry'Imana rivuga ngo woshobora kuma abanyefeso igice cya 2 ku murongo w'10. Mera nkuvuga gato gukayangana no kuvuga iki cyo gukayangana gusigura. Gukayangana si kwisiga makeup, gukayangana si gukomerwa amashyi n'abantu kubikorwa ibi cyangwa biri umuntu amaze gukora. Jambo ry'Imana rivuga ngo kuko turi biremwa vyayo twaremewe muri Kristo Yesu ngo dukore ibikorwa byiza ivy'Imana yateguye kera ngo tubigenderemo. Iyo tuko turakayangana tuko tubaho ubujya buzima ni gihari ikorwa Imana yateguye kera, ivyo bikorwa tuko turabibaho. Ariko ikintu kiryoshe muri ibi bikorwa ni cyayi nuko ibi bintu dukora, ibi bintu bishaka gutuma abami baza ku muco wacu, nkuko Yesaya avugisha ngo abami bazoza ku muco wawe. Ni bikorwa bitekeye ikintu biti icubahiro c'Imana, nigihe mu kwexera kwawe, nigihe mu gutera imbere kwawe ijambo ry'uhora, ijambo rya Kristo, icubahiro ciwe kigaragara muri ivyo bintu. Abantu benshi barateye imbere ariko si bose bariko barakayangana nkuko ijambo ry'Imana ribivuga. Imana ishimwe. I Dubai hameze neza, hari aba influencer bakomeye baraduchallenging ingene bubaka, baratu influence uravye ingene hameze, ariko ahantu hose ubwiza bwoba ico ukeseruka ciko umuntu abantu bakurikira, ariko atacuwero c'Imana ivyo bintu bigiherekeza. Ivyo bintu siko gukayangana ishengero riko ravuga. Twebwe iyo dukayangana tuzana ibintu bihesha icubahiro Imana. Imana ishimwe cyane. Nigihe abantu bakubona bakongera katari karakijijwe, nigihe urongora ikintu abantu bose bakabona ingene ufise ubwenge banashaka bwo mwisi ukora ibintu neza, ariko kandi arakijijwe. Imana ishimwe. Haleluya. Uyu munsi muri kino gitondo tuza kuvuga tuza kuganira namwe ku bintu bituma keshi tudakayangana, ibintu bituma umuntu muzima bimubuza gukayangana, bimubuza kugera kure, bimubuza gushika ku Imana yamuteguriye. Vya bintu bitsikamira ubuzima bw'umuntu bikamubuza gutera intambwe kugira ngo abeho ubuzima Imana igomba kabaho. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ariko imbere ko ntangura kandi nashaka ndabibutsa kino kintu kingira ndacensiste ko gose. Twebwe nidukayangana nkuko abisi bakayangana, kuko tuko turavuga gukayangana umenga tuko tukubwira wewe gusa kugenda ugatera imbere, wewe gusa ukagenda ukagira influence, wewe gusa ukagenda ugashika kure. No, sivyo tuko turavuga. Tuko turavuga gukayangana jambona igicapo c'ishengero, aho umwana w'Imana wese ikina agenderamo gihetse icubahiro c'Imana, kitavugwa gusa ngo Judas yateye imbere, Pastor Pese yateye imbere. Ariko iyo kiriko kiravugwa abantu babasanga hari ahantu entre parenthèses uyu muntu arakijijwe, aho ikintu cyose ukora gihetse icubahiro c'Imana. Kuko hari abantu ngakwise bamaze gushika ku bintu twifuza, ariko iyo tuko turabaraba rimwe na rimwe n'inzira bafashe kugira babishike ko tudashobora kuzadopta. Umwongere washobora twigishije kuri eglise igihe aheruka avuga ati ico kintu cyose ushobora kuburi kurabanga mugabo udashobora guhagarara imbere y'abantu ngo shinga intahe ingene ico kintu wakigezeko, ico kintu hari umuco w'Imana kidafise. Haleluya. Imana ishimwe. Okay, izo nyigisho kandi zo gukayangana ziza kuturevolutiona, ni nko kududesintoxika, kubera ishengero ryakuze kera nakuze ndabibona banashaka twakuze no mwishengero ngene batwigisha batwereka gusaba ubwenge Imana bwo gukora ibintu bimwe bimwe, umenga ni ibintu by'abantu bo mwisi. Umenga wewe ni wotera imbere ukaba mu footballer international kandi ukijijwe. Umenga umukizwa ntakwiye kuja muri business. Umenga umukizwa n'umuntu juste w'ibintu by'imwemo, reka tozi yaba gusenga kwisonzesha. Nico gituma mwebwe Bujumbura sizi ko bimeze, ruguru wasanga ari abantu bitwa ngo n'abantu bakukaraga bamwe bariko barasenga bishwe n'inzara batagira impuzu zo kwambara. Hari inyigisho rero usanga keshi twarakiriye mugizo nyigisho umenga batwakura batwereka umenga umukizwa wese ategezwa kuba pastor mwishengero, umukizwa wese umenga ategezwa kuba umuntu w'imwe maze kuvugisha, tugakura batwereka umuridera agahagarara imbere yawe ariko akwereka gusa kutegezwa kumara nkawe. Izi nyigisho
zo gukayangana ko turazumva ziza kudukuramwo ubwo bumara twakiriye butari bwo, ziza kurevolution umuntu akumva nawe kakwiye gukora ikindi kintu cyo mu buryo bw'umwe. Uri mu informatique ukuva yuko iki itusha informatique utegereza kuyidevelopa, wongere uyidevelope kubera ko ejo mu gitondo uzogikoresha nk'ikintu Yesu cyubahira Imana. Hamwe karanyumva ibi biza kudushira ahantu iyo tuko turakura mu ivyo bintu dukora tugena turano duhesha cyubahira Imana, kubera ko abantu benshi bageze ku bintu bikomeye baca batakaza Imana. Imana nikivuga mu buzima bwabo. Reka je no bakaroro ko umuntu yigeze kuba agitangura abafootballer baramuzi, abantu baravye football shit, abantu bazi Neymar akiva muri Brazil agenda muri Barcelona. Amafoto yiwe yakera wasanga yambaye agatambara mu mutwe kanditse ko Jezi. Mugabo uko yagiye aratera imbere, yana ko ndaba documentaire ivuga ko bamuhaye amafaranga menshi kugura kure kajya gatambara. Bambwiye ati ivyo bintu ntusubira kwambara kwa tambara, bamu propose ama miliyoni. Uko murankurikira kubera iki isirazi, kubera ko umu influencer iyo kuragenda imbere ufise izina rya Yesu Kristo, barabizi ko ufise influence yo kuzana abantu ibihumbi n'ibihumbi yaje ubuzima bwawe. Kubera ko umuntu aza kubona uri mu engineer, uri mu informatique, uri mu footballer, mugabo igihe cyose ugize icyo ukora barabizi ko generation inyuma yawe muri iyo domaine bashobora ku adopt icyo kintu ufise. Alors twe tuvuga gukayangana ntidushiga inyuma icyubahiro cy'umwami, ntitwe tuvuga gusa twebwe gutera imbere nk'abantu bagomba kunezerwa, nk'abantu bagomba kugira sex, tuko tubivugishwa n'ahantu tugera inyuma tuvyaye igihumbi. Hamwe karanyumva muri kino gitondo. Alors shaka tuvugane rero namwe ibintu kenshi bikunda gutuma tudakayangana. Inzitizi duhura nazo zituma kenshi tudakayangana. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ikintu cyambere ufishe wandike ikintu cyambere gituma umuntu adakayangana nukutemera impinduka, ne pas accepter le changement. Hama kutemera impinduka bifatana n'ivyumvira umuntu agira. Munkurikire neza abantu b'Imana. Igihe wabura mama wawe hari cyumviro wagize, igihe wabura umugabo hari cyumviro wagize, igihe umwana wawe yobagwa mu ishuri hari cyumviro wagize, igihe igihugu kigena mu ntambara hari cyumviro wagize, igihe baguheba, igihe bakudeseva wari kugira mariage samedi hama bagaca baguheba hari cyumviro wagize. Ico cyumviro kivuga gute? Ibi bintu vyabaye kubera uko nkwiye gukubaho gucya, ibintu bizosubira kuba mu buzima bwanje. Akuva uwo munsi ikintu kikubako wa develop icyumviro kigukingira cyangwa kigufasha gutera imbere. Munkurikire evenement zose tubamwe mu buzima ziduha icyumviro cy'ikintu tukwiye gukora. Nta kintu kikubako ugenda utadevelop ikintu ukora ntibibaho mu buzima, ubu ufise ingorane y'ubusazi icyari cyo cyose. Alors mu bintu sasa vyatubaye ko cyane nuko ibintu byagiye bitubako atari vyiza gusa. Munkurikire neza, igihe wanashaka wanaryoherwa cyane hari icyumviro wagize, hari ikintu wubatse, kandi icyo kintu wubatse ucugifata. Hari abantu reba bafashe ingingo decision bafashe umenga ni constitution du pays kugira ihinduke dusubire yarusha. Mugabo nankurikire rero hari abantu ivyumviro bafise, jewe mezuku wowe dukora business imwe sishaka guha icyumviro wowe uri kurama agaciro icyumviro kurama, kubera ko peut-être natanguye fise umuriyoni umwe no musigaje ku miliyoni 10. Alors wowe urinde ushaka kumenga ugomba kunyigisha gukora kuko kubuzima bwaje ndabona ko ndiko datera imbere. Ivyo bindi vyumviro ushaka kuzana ya iyi ni obstacle yambe. Ikintu cyambere gikomeye nukutemera impinduka mu buzima bwawe, kutemera ko ari ikintu cyohinduka, kubera ko niyo sino musi turimo ni isi y'impinduka. Uyu munsi uravyuka ikintu gikorwa gutya ugasanga uno munsi gikorwa gutya. Ibi ndabivuga kuri football kubera nkunda kwiraba rimwe. Abantu bazi football ya kera numero 10 yarafutise, uno munsi numero 10 nikibaho. Uyu munsi batondeka abantu bani imbere canke batatu, abandi batatu inyuma 4-4-3. Sisi ko muhora abantu bara football. Uyu munsi uko ibintu byari bimeze siko bigenda bihinduka. Uko muranyumviriza utegeza ko umuntu ki accept le changement, kubera ko rimwe na rimwe ingingo dufata twazifashe twakomeretse, izindi nazo twazifashe twagize gute twaryohewe cyane. Ni ibintu bibiri byo kwirinda. Ingingo ufata uri sur l'envoûtement de la joie, ugacushaka kuyigira principe ugenderako uragowe.
mugabo ingingo fata kandi ariko uhejeje kuba ndakivuga gute wajeje kukudeseva kuva uwo munsi wa developfiki abahungu bose ni babi woroye inka habaye akantu gatoya ibi bintu sinzosubira kubikora kuko murabona kutaccepter le changement ivyo rero biva kuki biva kuko umuntu hari icyumviro yubaka hama ico cyumviro ngene bimeze acagihindura ikintu kigenga ubuzima bwiwe. Bamwe muri twego turafise abantu twanka kubera hari icyumviro twadevelopfisha ikintu cabaye, abandi tubakunda kubera hari ikintu cabaye. Nukuvuga ni icyumviro ni iki, ni attitude icondition ngene gurukore, kubera icyumviro nico gituma ukora ico kintu wakoze n'uyu munsi. Ko murankurikira ngira ndabereke kungene icyumviro umuntu ashaka kugira gisha gutuma ibintu byose biba vyiza cyangwa bishobora kuba bibi, kubera ko ibiberamo n'Imana iri kiradufasha, n'Imana iri kiratwigisha, ni muri mwemi duhishurira, ariko biza mu buryo bw'ivyumviro kugira tubishitse. Amakaranyumva reka ndabereke gato anya nafasha gatoya Psalm 119:30 ndabereke bino bintu ngene bikora, kubera ko abantu batemera impinduka ntibashobora gushika kure. Haba pastor besha mashengero yabo ari karafa kubera iki, hariho doctrine yigishije mugabo uko yagiye abana n'Imana agenda dekuvura kumenga yaragize rero mugabo ubwibone c'est l'orgueil agatinya kuhokonesa yuko ikintu yatanguye avuga atari ico ahindure akanka guhindura muri wico kintu kigakura, ugasanga abantu bose yarabishi ibintu karabigisha. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ndabereke bino bintu ngene bikora, rivuga ngo guhishurirwa amajambo yawe kuzana umuco, guha ahantu haraneye gusoma abatungu cyangwa abatungu. OK, la révélation de tes paroles nous éclaire, elle donne la sagesse aux simples. Sivyo abantu badafisha ubwenge, aro birazindi zikoresha ngo nabantu baba insansi. Sivyo munkurikira neza, guhishurirwa amajambo yawe kuzana umuco. Ndukuvuga ndasoma hama ibintu ndiko ndasoma birafise umuco bizana, hama inyifato jewe nza kugira munkurikire basha, inyifato nza kugira iza kuba determine bivanye n'umuco ndiko ndabona. OK, aha ya matara yabadahari ikintu kiguye hasi ari gitoya ari nk'urushinge tukavuga tururonde ntitworonka hatabona, mugabo plus umuco uba munini biradufasha kuronka ikintu twabuze. Narigeze kuba mfise imodokari tiya yarifisha amatara atabona neza, sinashobora kunyaruka kubera mwijoro, kubera ko umuco wayo ntiwanyemerera kunyaruka. Nukuvuga umuco fisi ni udetermine ngene nifata. Nukuvuga hari umuco ijambo rizana mu buzima bwanje, uwo muco ni umenya utuma nambara impuzu zikwiye, ni utuma nkunda umuntu, ni utuma babari wangiriye nabi, n'umuco mba ndiko ndabona ngenderamo. Fasha genda kuri 115 nabereke ikintu cyo badaye 115 onye 119 115 havuga gute 105 havuga ngo ijambo ryawe ni itara rimurikira ibirenge vyanje, n'umuco umurikira mu nzira yanje. Munkurikira neza abantu b'Imana, nukuvuga ibi nako ndababwira, iyo umaze kumedita ijambo ry'Imana hariho ni environnement y'umuco. Iyi environnement rero ni determination ngene nifata. Nukuvuga igikorwa cyose nza gukora muri no environnement ndimwo ndayikoreshwa n'ivyo ndiko ndabona, kubera mwibuke ahantu hatari umuco gukabakaba bigusumbira kugira amaso, kubera ahantu hatabona kugenda ndagira gucya birashaka kundongora nkanasoko no muryango kandi hatabona. Nukuvuga aya maso dufise aya nje gutuma ndakunda Imana, jambo nyuma ravuga ntimukarongogwe n'ivyo mubona ariko murongogwe n'ivyo mwizera. Alors icyumviro kimeze gute? Icyumviro ni champ, ni environnement. Wowe nye nico gituma ushaka kugira icyumviro ugacugira ubwoba. Nukuvuga mu mutwe wawe, mu vyumviro vyawe, tu viens de vivre l'enfer. Aho nyene ugacu umviriza n'umutima urasimba, iyashikabira estomika kujya atanhamubwiye juste kubera ko wiyumviri. Bamwe muri bo kubera kuba mu bintu byagiye bituma biyumvira cyane hypertension. Munkurikire rero, halo ivyo bintu byagiye twagiye tubaho mu buzima busanzwe misi yose, hari ikintu cyagi ubukene bwo muhira, hariho information bwaduhaye. Rero kubera ko ukijijwe nanje nkijijwe,
iyo uje ngaha wisanga uri kuraba challenged n'amajambo vugiye akubwira guhindura ibintu wubatse. Raba imyaka ufise wubatse ibyo bintu, uraba imyaka ufise wubatse ibyo bintu, uje ngaho ugacusanga umuntu arakubwira ngo umvire utegereza guhindura. C'est pas facile. Rimwe na rimwe intambara iri hagati yanje nawe muri aka kanya saba dayimoni bariko baragusamaza. No, ni cyumviro wubatse kuva no mudashaka kurekura. Ni kintu wa developed uribwira ngo jewe nukumeze. Alors bimwe mu bintu bituza gukayangana ne pas accepter le changement. Ni kutemera impinduka. Iyi ni kintu kiri maje, ni kintu kiriko kiratuma abantu benshi batekesera mu bintu byabo. Hariho n'umuntu umuhanuye gusa abona kumugaye. Kutemera impinduka. Hariho n'umuntu yishize ahantu yibwira ko akwiye guhanurwa nabo banganye icubahiro gusa. Yibwira ngo jaho umuntu ari musi yanje ntacafisa mbarira. Yibwira ko umuntu batanganye icubahiro atacafisa mubwira. Kutemera impinduka muri business, mu gusenga, mu gukora akazi ukora misi yose, kutemera ko yalo changement ngo ujane n'ivyo bintu biriko birabico gihe biratuma biblock ubuzima bw'abantu benshi. Jewe burya namenye neza uwo ndiwe maze kugira mariage. Umviriza sinje ngo ndababeshe. Jewe ingene nakuze nshikira ico shaka kandi mu mwanya ndagishakako. Ndi aggressive mu buzima sininya. Ala ugacu kandi jewe sinigera nigakene vare wa mariski. Jewe principe ni imwe. Hako nicuza ko ntakoze ntuma nkora nkananirwa. Bituma binanira. Hako nicuza ngiyo ndabigira. Banga period ya 2016-2018 muri Canada bariko baratanga amaviza. Baca baravyugana 2020 kuko narabifasha abantu ndabizi. 2020 barasubira baravyugana babona ngo yo Gionza kubigira muri 2016 naje mbandaragiye. Nubu basuba kuvyugura bashaka bagende. Yo iyonza kubigira. Nukuvuga ndangi yo sentiment. Narigeze gukora ikintu. Ukwezi kumwe ndagihomba nko miliyoni. Ndagisubira mu kwa kabiri. Ndagisubira. Nagihagaritse ngeze mu miliyoni ndwi haca amezi ndwi. Nahomba miliyoni ku kwezi. Cyanavuga ati ibi bintu buryo uhora ntabishaka. Je nuko mpimare kungene uhora adashaka ibintu. Jewe nsenga nkora. Dusenga dukora dusenga. Sinindira ibyo bintu umuntu yicara umviriza. Jewe ndagenda ubu rero ndi kumwe n'umuntu agutumviriza agenda buke kudaseka. Feruje haje imbere banzugire. Okay, bica bisabiki kwemera iyo changement rero y'abantu bagenda barakubwira ati pole mbwabo. Genda buke. Mbwo murangurikira. Ikindi kintu ca mbere kibuza abantu gutera imbere no gutemera impinduka. Kutemera impinduka. Kavuga nyaruka. Imana ishimwe. Okay, ikintu ca kabiri. C'est la peur de l'échec. Kugira ubwoba bwo kunanirwa. Uramaze kunanirwa uri mucumbi wawe. Wenyene mu gitanda ufise agenda. Ugapanga umugambi. Hama umugambi ugacwerera mu cumba. Hama kandi ugacutsindwa wenyene wicaye utagiye no gukora. Kubera iki? Uri kureva ari wibintu ukavuga ati ibi bintu uva bipfira mu cumba bipfira muri agenda. Bimwe rero mu bintu bituma abantu batagera imbere cyane ni cya tudakayangana ngo twegise. Dufise ubwoba bwo kunanirwa. Bamwe muri twebwe bananirwa batarakora no gukora. Reka ndabibasigurira. Murazi ikintu kibituma kugira ubwoba bwo gukora biva kukumara umwanya munini uriko wevarwa amariski. Ucutangura Jeffash miliyoni 300 nkazituma ibintu mu Bushinwa. Bego bwato buguye twa hamajya amasiranse nayo turiha aza kukuriha warushe wawereye. Okay, Imana ikagufasha ukagera Dar es Salaam. Aho ni ngaha ega nimugire gurana atanga iyo ni nambara ikibera mu muntu gusa ikamye izobizana beguye mu Bugarama. Imana yagufashije ivyo bintu ushaka gukora urabishikanye Bujumbura. Obere Chwa muko murabona aho uri cyayi uri wenyene ufise miliyoni 500 kuri konti mugabo ufise
mu masaha 3 tumaze 2:45 uriko weva ari wa riske gusa. Ufise icyumviro ciza peut-être iyo produit wagira uzane mu Burundi ntayo dufise, ntayo tumenyereye. Mugabo wahejeje kubaka ingene ubwato busenyuka, waje kubona imodoka ibizana itebagaye, waje kubona ngene oberi je kuberera nabi, waje kubona ubuza bakiriya uhomvye biheze muri stock. Aho nyene ucuzinga agenda takula moya tu. Aya maelezo za nizi zorinzo ofisi milioni 300 utaruba kucugiranye n'inzo ati ndakuri imyaka 2 aho rogira konsoma amahera rero subwambe kugira ngo wishakirize wafata biva kuki nubwoba birakunanira gufata risk. Urumva ubwoba buragutekera kandi nagira ndababwire kuri bamwe nikigwanisho cy'umugwanizi kuko ubu bwoba bwo gufata bwo gutinya esheke hari gihe bimora nk'umugozi ukuboshe ugasanga umuntu wakoranye n'abantu bafise ama opportunity bashaka kugufasha gutera imbere. Mugabo urafise ubwoba bwo gufata uyu mubosi wawe umwege, uramaze kugira ubwoba bwo kwegera umuntu vrema umubaza ati ibintu bikora gute, mbega uwo mfasha gute nije muri no business, ukagira ubwoba ukibaza ati azoca sohora nazonyumviriza icyo cyumvira kidevelopa kungene bazogusohora kungene uzova mu biro umaramaye kungene uzotaha umaramaye kungene rero azogenda rakuvuga byose bikakunanira kwakira. Kandi muri byo byose ninyishu baguha ni wewe uziha. Erega ibi ningo ndakubwira uracari mu cuma nta no kurasohoka. Nina musaba mubonana dabora abantu batuze baragayana azobanza ndabe aho ni wewe nta nivyo ntuzi ningene bazokwakira azondaba acambwiye ati gende wamupeti ivyo bintu wene yaragira kubikora wewe nyene uritwara mu biro wewe nyene ukisohora. Rero birakunda il faut briser la peur. Ingene babwira ikintu rimwe na rimwe umuntu wenyene mugana abwire pastor nta kintu kibaje nko gutinya umwana w'umuntu nibifate gutya wiga every gutinya umuntu ashobora kuba gusumba inyuma y'imyaka 3 nawe ukamusumba. Umuntu ashobora kumutinyira icuba irafise nivyo ijambo ry'Imana rivuga ngo mwubaha abaganda, mugabo ijambo ry'Imana rivuga ngo mubatinye bahaleza nk'umwana w'Imana yuzuye mpemu yera. Umugore w'igihugu yarabahaye ni nimero usanga mutara mu telefone amufise n'ingorane kubera iki ubwoba bwo kwibaza ngo nibanyakira dore eka ndagufashe gatoye sivyo kugira ubwo bwabo guheremo ni wibone banza wibone mu mwami nk'umwana w'Imana. First yasizwe na mwemu yogejwe n'amaraso y'Imana y'umwana w'Imana ari kubwiza bw'Imana. Ibone uri uwo muntu agiye akikuzwa n'abamarayika. Reka kwisuzugura muri wewe, reka kwiyica. Ibone yuko ivyo bintu bikunda birashoboka. Hamugende ubanze develop ico kintu. Ubwoba bwo kunanirwa kenshi buratuzibira bukadufata bukatunyoha. Rimwe na rimwe nababwiye birahinduka umugozi uboha umuntu ugasanga umuntu arafise amafaranga kuri konti menshi mugabo business zose ze hari muri yamwe ngo taxi ngo namaheri rimo nambwa tumaze imyaka ingaho Bujumbura uramaze kubona taxi zarugaye zose zitariko zirakora. Nari ryo abantu rero bose akubakorera ubuse kuri bavuga ngo muri taxi namaheri ari kubera nutagerageza mama ni wa passion nuzotagura gufata mariski ibintu byakunaniye ufite imyaka 30 uzobishobora ufite imyaka 60. Icyo gituma abantu baba passionné barateye ngo nibatanga lele atangura kubona ati ahanda koroke bukiro hajya nibatanga kwa rutufaraga twese turi kubyaruro abona ingene tuzomushikana uturiyone twe nka 30 acavuga ati ngaha ku kwezi naho nojya basi 500 aremana yamufashije yari wasinze avuga ati basi milioni 30 ni 500 ku kwezi azoha imyaka ingaha umviriza rengene bacavuga niyabona ari inashanka ari 6 ngo nzoba ndayigiza imbere azoba arayigiza imbere date wanje sivyo muko murabona ikije kubabwira ni cha amariske tudafata ubu ntituzoja kuyafata ari nagaze ko afise umuntu ndamubwira ivyo yokora ngoya ngo ivyo bintu ngo no kumenga biragoye kandi ari karakura karaje nyene gupassion
Ntibyo ndi kumenga biragoye. Ntibyo ndi kumenga biragoye. Jeje cendambiko. Umuntu afata umwe yakareva wa mariske gusa taciza na kimwe abona mu bintu. Uwo ni dukorana. Alors reka ndaberekere ngene basimmonta ubu bwoba. Mugabo ndabibereka numukoci namukunze, umudamu bita Natali Kogan. Numukoci niwaje kuri internet turashaka kumubona. Natali Kogan kana kwereka ingene afasha abantu kunesha ubwoba. D'abord wibaza kino kibazo. Kivuga giti, comment le défi que je me lance peut-il améliorer la vie des autres? Ni gute igiciyumviro mfise gishobora guhindura ubuzima bw'abandi bantu? Ico gihe bigukura muri wewe n'inyungu zawe gusa, bikagushira ahantu ubu rero ufite ikibazo cy'abandi bantu. Amafaranga yawe yibagire gato. Babantu rero bafise umutima w'Imana wo gufasha abantu, atangura kubona okay, ninagira ya business nako ndababwira ibintu nibyashika mu Bushinwa ntaco umuntu w'umurundi ari ngaha nzomuha akazi n'ikamyo agenda bizana. Muko murabona wabona inyungu z'abantu. Nuke ninagera muri Asiatique nzorondera inzu umwana wa nakanzomuha akazi, utangura kubona inyungu z'abandi wowe kabanza kavamo. Niko bigufasha kuva mu bwoba bwo gufata ubu bwoba bwo gutinya esheke. Dabura avuga ngo fata dabura wiyumvira ivyo bintu gira ukore. Izinka ushaka korora reka kubona gusa amafaranga uzokuramo, tangura ungene ubone ingene abantu bari Bujumbura inka bazigije kure uzobaruhura umutwara. Nzogura imodoka ija gutora amata, nzohakaza umurundi ubanze ube fier nuko mwene data muhaye akazi. Muko murabona waje develop wivira okay, nukuvuga aya mata okay, nzo wandiko ndaronka umwavu tuzoca tuyifasha nanuzenye hari ya fomi tuzoye umwavu tuzoterera igihugu. Tangura wiyumvire ibintu bifitiye inyungu abandi bantu. Iryo shuri umaranye mu mutwe ushaka kuzotangura, iyo orferina umaranye mu mutwe ushaka kuzotangura, wase gutangura kubera ufise ubwoba, tangura wiyumvire. Ninagira iki kigo cyo gufasha abana b'imfuvyi nzokura abana mwibarabara n'imiburi buri mu majana 5 basi nzotwara ijana, leta tuzoyiruhura umutwaro. Okay, uko develop ikiyumviro niko ryoherwa resultat y'ikintu ushaka gushikako. Ivyo rero nivyo bica bikura burya bwoba bwo kunanirwa buza muri wewe. Okay, nukuvuga babana bariko baranura umogi dukoze centre de désintoxication voilà. Nitwayikora abana tuzoca tubafasha baze tureba nukuvuga abana urumogi nizose n'abarunyoye tuzobafasha kwavura. Uko develop ikintu uzomarira abandi bantu niko bwabwoba bukubwira ngo urananirwa butera bugabanuka muri wewe, butera bugabanuka muri wewe, butera bugabanuka muri wewe. Bwabwoba kubwira ngo birapfuye bwa bundi bukugumiza mu nzu butera buhera. Ikintu cyakabiri, ikintu uyu mudamu avuga Natali Kogan nabonye avuga ngo c'est par quelle méthode puis-je me rapprocher de mon objectif? Ona kwa kuntu uri kurabona k'ibintu bizova none ni muzihe nzira zomfasha gushika ku kintu ushaka gushikako. Alors ico gihe uba wihaye challenge, nukuvuga ugira wige ingene uva mu kibazo, ingene ushika kuri bino bintu. Intambamyi zose ukagenda uzibona, intambamyi zose ukagenda uzibona. Okay, nukuvuga kugira nshike kuri objectif ntegerezo kuba nakoze iki, ntegerezo kuba nakoze iki. Uko ugenda ubona ico wokora niko bwabwoba bwa bundi bwari ko barakubwira ngo ntukore butera bugabanuka, butera bugabanuka, butera bugabanuka. Hamwe karanyumva. Haleluya. Nehemiya igice kabiri ndamwishura nti mwami nyagora ku ngoma mbega nobura kwiraburanirwa igisagara cy'abasogokuruza aho bahambwe cyarabaye amatongo kandi amarembo yaco yarahiye. Nuko umwami arambaza ati none ugomba iki? Cyasenga Imana ya nijoro. Mwumvirize maze nishura umwami. Ndakunda utuntu nkoto akimubaza gutyo size umwanya ngere yawusenze ngo vrema akonyina akimaza nkora iki ngo cyasenga Imana. Ibi ni byandire bibera mu mutima w'umuntu ukuraganira n'umuntu mugo kuva kimwe mu yawe yavoyaje wagiye guseka hari ama opportunité batarata. Ni wabishimaga mugenzi nkagira ubutoni imbere yawe. Icyo ngusaba nukugira ngo undungike Buyuda mu gisagara kirimo imva zabasogokuruza subira ndacubake. Sishaka kuvuga birebire, hari abantu badasoma Bibiliya aca yiyumvira ati bega uwo Nehemiya wenu wahi Francis muzo murasoma Bibiliya kora nkora nk'ubu singira ndabivuge byose bya Nehemiya ni byiza ko musoma Bibiliya. Alors Nehemiya bari baratwara inyagano sinabisubira ngo byose
nuko igisagara cyo kirononekara. Abajije amakuru y'iwabo barambwira ko igisagara cononekaye kandi abantu bamerewe nabi. Nehemiya murabe ikintu yakoze, yagiye abwira umwami, niba ngaha aca musaba ambwa ati ndagusavye ndashaka kuja hariya. Biramugirerekana yuko umwami yarabonye rimwe Nehemiya ababaye umutima. Munkurikire neza, igikorwa Nehemiya tuko turabisoma n'ibintu bisanzwe, mugabo mwiyumvira umuntu umwe ariko arekerama kuja kubaka igisagara, umuntu umwe kandi mu binamusaba amusaba n'ivyo bikoresho, atahari hari ibiti, umuburenganzira bazabamo ibiti byo kubaka amarembo y'igisagara, sawa. Mugabo urabu no muntu wowe icyashira imbere no kubaka igisagara, hama defi ziri mu kubaka igisagara jenzo zimenya mengezeyo. Nta nuko yamusavye basoda bazobagwanira, no, yamubwira ati jami ibikoresho nje kubaka. Hama defi jewe ivyo nzohurirayo navyo nzobijera. Hinge ndababwira ikintu, abantu bayivuriwe amariske cyane gose bwa bwoba buza gukora, baba bashaka kubona agera ahantu abona ingene azokora ikintu kitagira inzitizi. Ibintu byose ukavyevariwa, ntuzi ko n'uwo musi ashobora no kugwa n'imvura. Erega wevariwe basi ivyo ubona control. Nijyari uzokora ico kintu, bega norima imvura igacireka kugwa. Shakureke tuzoguma tuja gusuma mu isoko no mu gihe cy'ubugaragwa, kandi harazo bari kubararima imirima bayivomereye. Gusa wowe nikirere wihanyene position basi kuri uyu mwana w'Imana aja hano uvuga ati je nzoyihemagara hamucu genda urime. Ubwo murankuriki Nehemiya cavuga ati okay je ndagiye singira ndabivuge vyose. Ashitseyo atangura kubaka. Inyuma y'imisimike sani barati na Tobiya barakorotse. Hinge ndababwira ikintu, hariho ibintu bimwe utazoshikako, utazomenya ingene bikogwa utananiwe. Hari ndasubiramo, hari ibintu utazofumenya ingene bikogwa utazonashikako utananiwe mu buzima. Alo ico kintu utinya kunanirwa inyuma yacu gihetse ubwiza bwinshi. Ico kintu wewe utinya ngo ndatinya kunanirwa, ndatinya gukora kino kintu, iyo igitubu datariyo ntamba, inyuma y'ivyo bintu vyakunaniye bihetse ubwiza bwinshi. Menya kino kintu, ibintu vyose ntuzobikontrola 100%, ibintu vyose ntuzobijera 100%. Hari ibi byarageze igihe nibaza ati banyatiwe ibanga ryo kunanirwa. Hari periode nigeze kuba muri ibintu bigafa kubera ko tinatinya ibintu bipfa, ntatinya n'ibintu binanirwa, ibintu binanira ntabwo babwavyo fise. Mugabo ingorane misose nagira ingorane y'umuntu tuko turakorana, aguma nyereka ko dufuye ko tunaniwe, reka kucindeka reka tunanirwe ntaco. Twarafashe turari je n'umu engineer entreta ngende ni dandaje ni marketing, nije kubaka akabashaka kubaka ndashaka kubakira neza. Okay swat come on. Muri 2017 twarafashe turi ibiro kuri King Star, hari akabiro kangana guke kari mu bwo bushuhe. Ruva igitoro bariko barakinwesha 18 twasha dusohoka twaja hejuru kwera ko odere y'igitoro yabayuzuye mu biro. Ruvuga nta mukiriya wo hakirira. Rihabiro 2017, rihabiro 2018, rihabiro 2019, nta projet nimwe tugeze turongera aho hantu. Twarishe biro imyaka je no mungu bita Blaise twakorana n'umwigisha twigishije, twarishe biro imyaka 3 gushika muri 2019 atamukiriya aho hantu nigeze ndaharonka. Mugabo ikintu naharonse ni cyahe, abantu bamenye gusa ko akora mu engineer po. Ico twungutse twubatse iryo zina ko muri kajya kabiro hakorera aba engineer gusa. Baje ba commissioner bose barazi timukore kitatu aba engineer, nta mukiriya twese turonka, nta n'amafaranga ya bisi yo kuva mu ngagara shika hajyanye basi. That's ko nava mu ngagara misi yose n'amaguru nje kuri King Star 3 n'amafaranga ya bisi amwe uyabura. Mugabo kumvira kuhaje tu, mugabo ikintu twasanze twarubatse muri uko kunanirwa imyaka 3 twubatse ko abantu n'uyu munsi araba commissioner batera imbere hari yakubwira ati hewe hari umuntu yashaka kubaka we mufashe kano kana. Alo ico kintu wewe utinya gukora uko kunani gutinya, inyuma y'ivyo bintu bihetse ubwiza bw'Imana. Nuzo umviriza ndabigusubiriyemo kandi aguciye intege. Ivyo bintu utinya gukora naho uzobigerageza ntuzopfa ushoboye kwicara mu nzu yawe weva ari wa mariske yose ucubona ingene uzokora tanzitizi, ariko inzitizi uzohura nazo zizogukomeza muri ico kintu. Turabikritika mugabo nivyo barakunda kudusaba ama experience iyo tugiye gusaba akazi ngo experience ya diza mwani majambo dukane umuntu amaze imyaka 10 akora ibintu mugabo amaze kubona après diza kameme hari ibintu amaze kubona. Mugabo wende gwa yakasita experience ufise uja gutangura kunanirwa.
Sisi muri ko muravyumva. Wewe uje gutangura kunanirwa. Je wari ibintu nigiye kuri chantier ndiko ndubaka nkakora nabi. Achavuga acha kintu twari kugikora guke sawa. Iyo experience kuva muri 2018 umuntu agenda arakora utuntu tumwe tumwe. Nasanze hari amakosa menshi nagenda akora ariko ayo makosa yampaye kumenya. Muko muranyumva? Allo reka gutinya kunanirwa. Itera intege. Ikintu kigira gatatu ufite wandike. Ni ikintu bita c'est avoir de grandes idées que tu ne mets jamais en pratique. Kugira ivyumviro bihayayaya. Hari umuntu mwicaranye ashaka kudevelop umugambi papa yake. Akakubwira umugambi umwe ibiri itatu ugasanga umuntu afise ivyumviro vyinshi kandi bihanitse. Diza keza nana kimwe arakora no kuri kw'Imana. Bimwe mu bintu bituma tunani tutexera tudashika kure nigiye dufise ivyumviro vyinshi vyiza ibintu vyinshi vyiza byo gukora mugabo na kintu na kimwe twigira tubahuka gushira mu ngiro ngo dutangure. Bamwe na bamwe barabadesi iyo basanze ivyo bavugiye mu bantu abandi barabitoye bakaja kubikora. Wewe urafise umugambi mwiza wingana wokorora sawa. Hari kintu Imana ikiranyigisha mwino minsi ama projet à long terme ni kintu gikomeye cyane gose. Igihe cyose uzogenda mu kabari ugakonsoma 60,000 uzomenya kuri umwagazi w'impene. Franchement kandi uwo mwagazi w'impene mu myaka 10 uzoba uri mu impene nka 50. Okay. Akwabo mumurikire neza. Hari abantu bafise ivyumviro. Bafise ivyiyumviro vyiza n'ukuri. Abantu bagendana imigambi myiza ariko ugiye kuraba ugasanga iyo rero n'inzitizi zikomeye. Ikintu cyambere biva ko reka ndakiyabwire icyambere gikomeye igituma batabikora nuko biyima umwanya. Write down. Bariyima umwanya. Hinga ndabereke ibintu byose turabiha umwanya. Abantu niko tumeze ibintu byose turabiha umwanya. Turaza mu bintu turatanga umwanya. Anniversaire, bridal shower, mariage turagenda vraiment igikorane ibindi nibiki ibikorwa rusangi ibintu byose turabiha umwanya sawa. Wewe tuvugishanye ukuri uheruka kwiha umwanya ryari? Ufate retraite atari yari bababa, ufate retraite yo kwiyumvira imisi ibiri wiyumvira ingene wokora projet y'ikintu kanaka. Urafise ivyiyumviro igituma utabipratika nuko wewe ubwawe wariyimye umwanya. Nitwiha umwanya akakantu urafupose. Hari igihe Imana igubwira ibintu nawe kumva nawe uramaramaye uri kuravyigisha nawe ukavuga ati Imana yaje ibintu nibiki. Ufite ibintu byose turabitegurira ibintu byose turabijamo mugabo ugasanga urafise icyumviro mugabo wewe wariyimye umwanya. Wewe uheruka kwiyugarana ryari? Wewe uri wenyene wiyumvire ingene wokora ikintu ukidevelope wicare umedite rimwe kabiri gatatu udevelope iyo mwemu iri discipline ukicara ukiha umwanya ukava muhira mu nduru z'abana ukagena no bati basi uyu munsi ndahamara ku mugoroba kuva 19h bamba kuva 17h gushika nka 20h ngiye kwicara hano. Raba ibitabo mufise mu mutwe ngaho mutaricara ngo mwandike. Urazi gituma no ko wiyimye umwanya ntiwuha umwanya wo kudevelop ico kintu kiri muri wewe. Ibintu byose urabigenda mu bintu byose urabigenda mugabo wewe wariyibagiye. Wariyimye umwanya wariyanse muri maki. Alors fata umwanya ni wiha umwanya wewe n'umutambukanyi wawe cyangwa wewe wamujenewe fata umwanya mugene ngo iki kintu ushaka gukora nimureke kukiganirira kuri France 24 reka kukiganira muko muraba match. Ico kintu kiri tellement important, ico kintu gitekeye ubwisa bw'Imana, ico kintu kizokwagura amahanga, ico kintu kirimo icubaro c'Imana. Gute tukiganira kuri match ya football? Uwo mugambo ufise ico kintu ufise ingene uciyumvira ko vyerekana agaciro kwibonamo. Ico kintu ushaka gukora ukungene ushaka kugikora ufate uko ufata ico kintu ushaka gushikako n'ingene ushaka kugideve vyerekana franchement valeur ugiha. Alors nimba dukeneye gukarto nimba dukeneye gushika kure icyumviro cyacu twige kugesha agaciro. Gute ugena muri restaurant na madamu kuganira yo mugambi muri restaurant kujya urumva ngo tworore mukata amaguru y'inkoko nushaka korora izuri kurajya ahubwo wimvira ngene uzijye ibikunda
ushaka korora inkoko fate umugambi mugenda hano mwicare muhira atanu umwe ahari zimya radio zimya televiziyo uyu musi hoho ni ngorane umuntu abari kuri WhatsApp urabone umviriza abantu re nivyo baganira kuri WhatsApp imigambi bayikora kuri WhatsApp utuntu twose ni kuri WhatsApp amanakara ama stati ubona yadusaga twenga ubusa rimwe na rimwe sasa akaba lost akibagira nivyo muri mwe ngo waravuze gute mana yanje iyo inzitizi ya mbere ndababwiye niyo twariyimye umwanya wo kudevelop ikintu kiri muri twebwe kidevelop umwanya icya kabiri ni distraction rero ni ibintu bisamaza vyaje kwisi ariko kandi biri peya wewe Imana iguhamagara kumuvuga butumwa mwana mukobwa urumva uwo muriro wo kuvuga ubutumwa bwiza urumva kuri umuhansenya mugo mu gitondo vyuka kuri TikTok mwumvirize neza ikintu kiriko kiratuma imigambi dufite tutayishitsa nuko ubu hari ibintu vyaje ivyo bintu vyaje bidufasirita ubuzima bishaka korosha ubuzima urabizi ingene namye soma umuntu akaravuga ingene cerveau y'umuntu meze cerveau y'umuntu misi yose ijana n'ikintu kiyorohera niko turemwe ntidushaka ibintu bituruhisha nuko umuntu ameze ico baciza kuri wewe nuko nyene wotaha mu cumba mirakomani Emiliare alala nikigira cumuzo kwibagira kwitanga kubera umunezero ushitangura kwibona uri Dubai uri muri Ferrari la shoot Abraham Burj Khalifa hariya muri desert ukuranyonga bijya bimoto binini umuntu nukameze umuntu ntakene kintu kimuruhisha isho mukimenye hama ukuntu dukeneye ukuntu ibintu bitaturuhisha niki sina iri kiratuzana ingene dushura kubaho tutarushe nituruhe wakoza ka video kakagwa ama views miliyoni bagaca kwandikira ngo ko baguhaye amadolari 1000 ugaca okay wa muhamagara ugasanga warazimye cyakintu wari gukora kikavyara icubero c'Imana carazimye kubera iki 1xbet akadege karakoze ibara ngaho mwibarabara wana pastor barakaza akadege barakaza nakuzi akadege nakano gari muri 1xbet naga crash no kuvuga indege iragenda woba wa betinze gashira nk'amafaranga nk'igihumbi hama kakaduga aho bakarasha kageze nimba umva bacaguza na masegonda nimba washize nk'ibihumbi 10 bakakarasa kageze nko kuri 30 segonda ufata ibihumbi 10 kaguza na 30 yumvira umwana w'Imana afishe umuhamagaro ashaka umuririmbyi hama no kumuririmbyi Imana ivuga ngo umuntu azotungwa n'icakora hama cyibonera ubutunzi hafi birabatungisha mugabe ibyo bintu bizimye umuhamagaro hari ibintu biriko biraza ngahanye bifasirita ubuzima franchement bibworosha mugabo bifishe utagati yaye yo kuzimya umuhamagaro nje gutuma ushaka gusanga umuntu afise imigambi myinshi ibintu byokora mugabo gusamara isigezeko papa urashaka gutora telefone guki wakorokera kuri Instagram video après video abantu bose ubacitse abakomedi uratwenga saa 2 zikagera saa 3 zikagera abazungu bari ku rwego rutebwo murabizi ko TikTok mu Bushinwa idakora amasaha arenze 7 ku munsi version twe dufise siyo bafise bavuga abana bacu bo bibijuje mu ishuri umwana umenga n'imyaka barayidetect no kuvuga umurege akoresha TikTok umenga umwana ntibamurenza amasaha 2 ku munsi umuntu akuze ntarenza 7 heures no kuvuga wakoresheje TikTok amasaha 7 aheze mu Bushinwa iri broka mugabo hano Afrika ikora 24 heures kubera iki barabizi ko bino bintu bidusamaza hari umukirisu ngaho ushobora gusanga afise kalendari ya Champions League ingene imeze naho yo umugambi wose afise nahashaka korora inka zoja kuziraba ashiraho umugambi wo kuja kuziraba match heze ejo hakurikira naho yarashaka kwandika igitabo agomba kucandika ajije kuri match n'ubwenge bwa bw'amaziko urumva ugasanga amafilme y'amaseri ku Netflix ugasanga umurakana na filme yarayiravye yaribagiye n'umugambi wiwe ugasanga ibintu byose biri muri we vyarazimye kubera iki ibisamaza muri kirogiye ni vyinshi nandi wo ushaka kwicarana n'umuntu yakugurukira umuryango gushaka kubwira ikintu ukuva umugambi wiwe franchement hamwe yo execute hamwe ico kintu yogikora yofatisha mugabe icyo yigiri cyamubujije yariyimye umwanya kugira develop ivyazi icya kabiri ibintu bisamaza biri ngahamwe ibarabara
iburaje mbona n'abakecuru bakora ama video abi wacu nibarashikirwa basanga umutamakazi cyamuyibona umutamakazi akora video ukivira n'aba bantu isi yose iri mu ivyo kandi nibabigire n'ivyo biraboroshera ubuzima iyumvire ku ishuri vyakunaniye gaca wikorera aka video baca bakwihera inoti ni sawa hari umuntu rafopasa irazi pastation nanka nuko bigerigiye ugasanga umuntu bimeze nk'umugozi wamuboshe ntibikuna hari umukristo yanyandikiye message ngo ndamusengere kugira bohoke 1xbet abantu yaguranya amahera hagukora umugambi yarayashese muri 1xbet barayamujya urengari mu madeni ngo kandi kimbabaza ngo nagiye kuyaparisha ngo kandi ngo bigeze ahantu ngo nuva nabikoze bidakunda gusavye isenge no kuvuga ibintu niko ndavuga haragerigiye bicika nk'umugozi uyu munsi dufise abantu bagenda n'amashajere y'amatelefone mwishakoshi telefone ugasanga umuzungu ngene yayikoze avuga ati irashobora kuba charge iminsi 3 mugabo kubera ko uva muri ville muri bus uri gucya ukaja ku kazi uri gucya ugataha uri gucya telefone ugasanga yari kumara amasaha 6 izimye kubera ko umuzungu yayikoze ngo uyikoreshe tout le temps kubera bo bagiye ku kazi bafise n'ahantu bazisiga bakinjira mu service batazifise mugabo twebwe no munsi uja kurigisha ugasanga umuniga yicaye hajya ngo banzureke gatoya ivyo bintu rero nivyo bigenda binyoha ikirimana yashize muri twebwe ndangirije kuri kino kintu mu bintu umaze kumva ngaha ni kiye kintu wumvise ngaha gituma ufata uhindukira mu byo warimwo uraba flexible bivanye nasi nyuma wumvishije bati bino bintu ngiye gutangura kubikora kubera ndabizi twese turakijijwe n'ivyo ariko hari abantu bafite ama principe yo bashaka kubaka mu buzima ibindi ko ndabivuga mera nk'ugaruka inyuma gace kugira simbananye ngo nsange natwaye umwanya babantu bataba flexible yo kwemera ugasanga umuntu ameze n'ameze yigishwa mugabo ugasanga ibintu byose yabwiwe nta kintu nakimwe kirashobora guhindura decision yafashe mu buzima nta kintu nakimwe kirashobora kukudonora franchement ugumuba ko waruriho Yeremiya 23:29 ndaharangiriza cyo dusenga Imana ko hari ikintu ushaka dusambure vraiment ubunyene kubera birababaje jewe na amariske nafata nari ko ndayafata kubera ko ntagiri ico nza urumva ndabigira kubera uko mugo nasanze ivyago nagize ahubwo byashize muri principe y'ubwami bw'Imana jewe nakuriye mu nzu y'umutanti kandi iyo nzu ndiko ndane kuyivamwe mejeje kwiga nibashaka kukurera ngo bakwigishe uheze amashuri kaminuza ngo ucuguma no kwa tantine wawe nibibaho swa turaduga swa tewiga kubaho era ngene banda mumurikire neza swat urava mu iyo nzu nimba wajuva ruguru je naje va mu Kirundo usubireyo canke urafata riske yo gukora ikintu kikugumiza ngaha je narashobora kuraba inyuma yanje nkasanga ntahari nkabona option imwe yonyene fise no gutera je imbere ivyo guhagarara no gusubira inyuma ntibirimo kubera inyuma ntahariho nkaca nibaza ngo ndabikoreshwa nuko mbona fise ingorane kumbe nasanze ndiko ndakora ijambo alo abana benshi bafise ubutunzi bwinshi bibananira gukora ugagira abona akabona parcelle ya mama ni ya papa acatangura guharura ikibazo mari imyaka ingahe difate nko muri 60 gukena nzoba mfise imyaka ingahe nzohagurisha erega bana yujumbura ari ibintu twara twumva kira ngo batega gasabo n'abavyeyi babo hariya muri douche waza ngo ni kweriki umenga bafise ama option menshi jewe ndiko mutante nafashe inzu ndayiriha batatse ko ndiko ndarihinza ahantu mugo ndiko ndarondera amafaranga yo kuyekipa ndayishira nk'imatera kugira nimuke ndari inzu ntayibamo ndayiriha hageragendo nkamara shira y'imatera nta niyo nashize dayeri naho ye nundi mujene nawe afise imatera n'igitanda karondera inzu acha namuga ati je ndiko ndarondera inzu acambwira ngo okay urari we nitwo kwibanira cyeco two kwibanira naca ati mugabo rero naringira nje kugura imatera namara nayifise
tijeragira nje kugura imatera mugabo we kwifisha cyazibaza ibiri weza niyo twigiye shanda sohoka chandondera amahera nkora umunsi mukuru muhira chandababwira ati mwarakoze neza kundera kunyigisha murandihira ishuri rero je ubunye ngiye kuva ngaha zamuweza abavyeyi none uzo urafise igitanda ndagifise none we ukora iki we ni mu mwanya gusa ni sawa bimeze neza uwo mutama arashimira bati uri umuntu umugabo sawa chandagenda sasa vrevi naanza sasa hauna kazi je kuva meje ishuri muri 2017 maze gusaba akazi rimwe muri OBN naragasavye bona gira mvuge ngo barakanyimye bakakwimye burya babase wakoze n'ikibazo vuyeyo chafata decision yo kutazofa subiye gusaba akazi chafata decision yo kugubizana diplome kuri rimyere ndavuga ati kuvuna munsi ngira nige kwikorera kandi zo bidevelop ikintu nasanze alors sinakubuciye gusaba akazi genda ugasabe ni vyiza ariko nasanze mu buzima iyo wugaye imiryango y'ibintu udashaka imiryango y'ibyo ushaka iruguruka ni principe wavuze ati iyi nzira sinzopfa ndayifashe n'umunsi umwe jewe masiyi imana izo zirazugurura ingorane rero dufise abantu benga bafise ama option menshi y'amaplambe yo gusubira inyuma bafise impamvu batavansa bafise impamvu badashaka gukora ikintu bafise impamvu yo gutaka imyanya n'amasacrifice yo gushika ku bintu kanaka nayo bafise kubera ko babona umenga okay naho nogwa nzotembera mu biganza vya mama naho nogwa nzotegeza mu biganza vy'umuhonke naho nogwa apotre arambona sawa chazokora azokuba hafi baba yakunyingisha ivyo nese bikoga vy'umuvye none ivyashoboye abigufasha mugabo ndakugarantise ngazokurira inzu akwigishiza abana moneye haleluya alo igintu rero tugira dukora mu notumwe niki mbega ijambo ryanje sink'umuriro si nijewe uhoraho mbibajije canke sinkinyundo imenagura igitandara hari ivyiyumviro muri twebwe vyamaze kuba nk'ibitandara uhoraho muri kino gitondo mu munotumwe agira menaguza ijambo ryiwe mw'izina rya Yesu Kristo kuvuno munsi ugiye guhaguruka kandi ugiye gukora ivyo bintu wahora ubona umenga ni wo bikora ubwoba bwo kudakora bugiye guhera mw'izina rya Yesu ugiye guhaguruka kandi ugiye gukayangana mw'izina rya Yesu imbuto wakiriye ugiye kuyibona mu myaka 5 zo uri umuntu adasanzwe mw'izina rya Yesu